Заз авазва дустар, ингушар. Кьве хайи стха, Ахмед Парагульговни Мегьамед Парагульгов. Ахмед Парагульгов язва экономист, кандидат экономикадин илимдин рекьяй. Мегьамед Парагульгов язва филолог, филологиядин рекьяй. Инглис чӀалан кандидат я ам. Гьада кӀелдайла аспирантурада, Москвадин университетда, Британиядин са каналдин передача къачуна. Адан тӀвар тир The Home. КӀвал лагьай гаф я ман, The Home. Гьам тир чи планетадикай. Гьабуру вуч авуна, абуру ингуш чӀалаз таржума авуна гьам. Са йисан къене таржума авуна ингуш чӀалаз. Гила килига, ингуш чӀалаз таржума ийидайла, гьикӀ таржума ийида ихьтин гафар: биоценоз, фотосинтез, микроорганизм, экология, ибур чи чӀаларик квачир гафар, чаз авач ахьтин гафар. Гилан гадайри вуч авуна? Месела, микроорганизм лугьудай гаф авач ингуш чӀала. Ибуру гатӀумна туькӀуьриз цӀийи гафар. КӀватӀ хьана активистар, жегьил гадаяр, аспирантар вири. Микроорганизм. Къачуна ингуш чӀалай гаф гъвечӀиди, кьвед лагьай гаф чан алайди. Я? ГъвечӀи чан алайди. Гьа гьадакай туькӀуьрна цӀийи гаф, таржума авунвай кинодик кутун хъувуна гьа цӀийиз туькӀуьрнавай гафар. За чи вахаризни стхайриз лугьузва, куьне кино жагъурна, интернетда, ютубда яб це. Са урус гафни квач, са инглизни гаф квач, са француз гафни квач. Вири гафар элкъуьрна ингуш чӀалан патахъ. Я, гьабуруз машат жедай кас я, фактор хьанани? Ваъ. Анжах чпин зегьметдалди, рикӀин цӀаюналди авунвай кар я. Пулни жагъурна, спонсорарни жагъурна авунвай кар я.